kóship ketemen. Kewlimde nár alǵan bir baǵdıń gúli. Sol gúldey shadlansam, ósip ketemen. Aqsham, aqsham jımıńlasqan juldızday kibi, men de bir nápeste óship ketemen. Báhár keldi deyip bir ımlaytuǵın jaǵımlı samalday esip ketemen. Sırtımnan adamlar sóz qılmaytuǵın mákanlarǵa men de kóship ketemen. Sol gezde biliner joqlıǵım meniń, biraq sóz qılıwǵa adam tabılar. Izlep sonıń tınbay bir qáte jerin, oǵan da ne degen kúye jaǵılar. Men hayranman, mına tiri júrgende kópshilik tek ayıbıńdı gewleydi. Aytayın men, aytayın men bilmegenge, bilgenge, ólgen soń sırtıńnan jaqsı sóyleydi. Húrmet penen, Alisher Ótemuratov.